Breaking news mi ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Duk County kä South Sudan, ca lat ɣöö tëëkɛ police mi ca näk. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kä nakä jɛ kɛ jɛn kui̱ juathin cɔal kɛ cholera mɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk thɔŋ mi kä Duk County banɛ jɛ liŋ kɛɛl duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn mɛn ci tuɔɔk kä Duk County banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 4 kä pay 1 ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn cäŋ da̱a̱n ɛn tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ police officer ca jɛ näk, gua̱a̱th mi mɔ, ca lat ni ɣöö naŋ kɛn wal, naŋ kɛn kɛ kä Duk County kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci cholera, la juey in cɔal kɛ cholera, mɛn jɛ kɛ math pi̱i̱ni ti jɛ kiɛ kuän mi kɛn tuak kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n thil pual pua̱ny kɛ jɛ, min nuŋ kɛ ɛ nyɔc kɛ pi̱w thiek kɛn kɛ nak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Wa jɛn ɛn police officer mɔ kiɛ police mɔ jɛn jälɛ kɛ team kiɛ kɛ buɔ̱n da̱a̱n ɛn naŋ kɛ wal naŋ kɛ jɛ kä Duk County. Ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ näk, ban duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n nak kɛ jɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn ɣöö ɛŋu mi nak kɛ jɛ. Police officer ca lat ɣöö kɛn ca kɛ nyuri kɛ ɛ dec ni kɛ wä diɛn kä Jonglei State. Diɛn kä Jonglei State ku kɛ lɛ wä kä Duk County. Jɛn ɛ ram mi daan ɛn kuna lɛ ja̱a̱l naŋ na kä Duk County, la ji̱ puɔl pua̱ny ɛn kɔn ɛn kua wal kua la naŋ ŋäc yɛn ɛn ɣöö ca cholera vaccine kiɛ cholera dose kiɛ wal ɛn kɔn ɛn kap kɛ juey cɔal kɛ cholera, mɛn kap kɛ cuɔ̱ŋ jɛ ca lat ɣöö ca kɛ rialikä naŋ kɛ kɛ Duk County kɔn cholera cɛ wec South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɛ kɛp ɛlɔ̱ŋ kä näk ni ti ŋuan. Ca cu lat ɛn ɣöö ɛn jɛn ɛ jälɛ kɛɛl kɛ ni tin kɔn ti la ji̱ wal kiɛ ni ti kɔn naŋ kɛ wal naŋ kɛ kɛ Duk County lo jälɛ kɛɛl kɛ kɛ kä ca lat ɣöö jɛ ram naan tekɛ mac. Cu jal kɛɛl kɛ kɛ ni ti tɔ̱. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca Lieutenant Bul Col Akueth ca jɛ cu näk gua̱a̱th dan ɛn naŋ kɛn kuak kiɛ wal naŋ kɛn ɛ kä Duk County kiɛ kä Duk Padiet Town. Wa tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk. Ca ruac ma ca jɛ lat ɛ wut mi cɔal kɛ John Chatim, la ram dan la Duk County Commissioner, jɛn cɛ ta̱a̱ dan ɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ wa jɛn cɛ jɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci lɔcdɛ cɛ jath. Ko ɛn police mɔ mi wa näk dee duɔ̱ɔ̱pɔ jɛn lo naŋ kɛn wal ti wa naath wa kɛ tek kɛ kɛ. Jälɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ puɔl pua̱ny kiɛ dɔktori tin kɔn naŋ kɛ wal naŋ kɛ kɛ Duk County. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛn Duk Padiet Payam, gua̱a̱th mi mɔ, mi de, mi ci juey mɔ cualɛ cholera cɛ tuɔɔk thi̱n, mi kualɛ go̱r ni ɣöö dee wal dee kɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö dee naath dee kɛ ɣöö tëk kɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th dan cikɛ jiɛɛn ɛ kɛn kɛn Duk Padiet Payam kɛn kɛn ni cop ɛn gua̱a̱th mɔ cua cu nyuur kä thi̱n, kä cua wut ɛmɔ cua cu näk ala police mɔni, cua cu näk ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ni. Ci County Commissioner jɛ lat nɛnɛ kä Duk County, cɛ jɛ lat wä nɛnɛ. A jɛn ɛn police mɔ, jɛn ca jɛ näk kä cu kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn cu kɛn kɛ pal wee. Cua wal, cua kɛ ba̱ny piny kä cu kɛn wal cu kɛn naŋ. A lo cikɛ wal ɛn kɔn dee na kulɔ wee tuɔm kɛ kɛ, kiɛ dee kɔ math, ci kɛn kɛ naŋ kɛ ro̱diɛn kɛn nɛy ti kɔn naŋ kɛ police officer mɔ. Ci kɛn wal ci kɛn kɛ naŋ, ci kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ pal wee, ci kɛn näk ni jɛn police kɛl mɔ kä Duk County, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn commissioner ɛn dan ɛn la kuäär ɛn gua̱th mi. Mɛn la riɛk di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɣöö riɛk ɛmɛ kɛn nɛy ti kɔn tin kua̱ran la näk ɛ kɛn wa ci kɛn ŋɔc kɛ wal, a lo ci kɛn ŋɔc gua̱thdiɛn, gua̱th mi ca ŋäc ɛn ɣöö wen ɛ kɛn i̱. Kä ci kɛn ŋɔc kɛɛl kɛ kɛn wal ɛn kɔn ɛn dee na dee kɛ kulɛ wee tuɔm kɛ kɛ, ɛn ɛmɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɔn piny tëëk pi̱w ti ŋuan wa ci kɛn ŋɔc kɛ rɛy yiër, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cholera rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ la riɛk mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɔ ba jɛ guic. Ɛnɔ. Nɛmɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ, kä mɛ nanɛ ca lat ɛn tämɛ ni tin kɔn tin ca wal tɔ̱ ca kɛ naŋ wal dee naath kulɛ tëk kɛ kɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Duk County. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mi cɛ tuɔɔk ɛ jɛ bia tekɛ mal.